Shongza kapi kasang 31. Bezalel eina Oholiabli kaho. Prohona Mosesli hānga, yanglu, Judah shangwui Uriwui naomayara, Hurwui ara, Bezalelli ina hokhuihaira, kala ina Varewui manglā chipemmihaira. Ningla awor kathemla, ot sākatheila, sinā, lupāsā, pitrai, pāngthemwui otsak, ngalung kashanla, kala thingli chān kasang kaje them saikora mihaira. Kala yanglu, ali ngasoda Dan shangwui Oholiab, Ahisamakwui naomayarali kapangkhuihaira. Kala chili lāngda ina sākashapa mi kachungkhali sākathei mihaira. Kaja ina nali kaso kahai thāda athumna sāra. Kazip khavai kachonshim kala ningkhami ukho kala chiwuitungli kahai lukhamashan pamkhong kala kachonshim chiwui shim sari saikora, table kala chiwui khorkhongbing kala kathara thaomeishong eina chiwui thongthang saikora, nganamkaphā thaowui hanphut kala rikkatā kachikat hanphutwui khorkhongbing kala khongsai kala chiwui rungkhavai aphei, kala manaklāk eina sākahai saribing, Aaron pāngmonwui kathara sari, kala anaomayarabingwui sari, chila pāngmon sāda ngavai khavai, kala neomi khavai thao, kala kathara pamwui nganamkaphā thao, ina nali hāngkahai saikora chiwui athishurda sāki kajina. Ngasāmkakhui zimiksho, Sabbathwui ain. Kala Prohona Mosesli hānga, Israelnaobingli hānglu, nathumna iwui Sabbathbing mayon phalungra, kaje i eina nathumwui ngachaili naothot peida hina khutam sāra, kaje nathumli Proho ina tharmathengmi. Nathumna Sabbath mayonra, kaje hi nathumwui vang katharana. Hi makhao khangasakpa chi sāthatra, chithang ot kasāpa chili awui mibingwui eina katāthaora. Tharuk thang ot sāra, kha kashine thang chingri eina ngasāmkakhui Sabbathna, kala Prohowui katharana. Kachikathāna ot sāakha chithitra, chiwui vang mayonching kaji kala katang makhavai tuingashit athumwui naothot kachida mayonvāda Israelnaobingna Sabbath mayonra. Hina i eina Israelnaobingwui ngachaili Prohona kazingram eina okathui tharuk thangwui alungli sāi, kala kashine thang pamda ngasāmkhui kajiwui katang makhavai khutamna. Kala Sinai kaphung tungli ngazek kup kahaiwui thili Varewui pāngmareng eina kapisang kahai tuingashitwui lungphek khani chi Mosesli mihaowa. Shongza kapi kasang 32. Sinā seinao. Mosesna phungreiwui eina matālāk kaji chi theilaga mibingna achina Aaronwui ngalemli athum khalatta kazipkhuida hānga, ithumli thanmi khavai vare akha sāmilu, kaje Egypt ngaleiwui eina thanshok khami Mosesli khi shokhao khala da ithum matheithura. Chieina Aaronna athumli hānga, napreiva ngarā, nanaomayara ngarā, kala nanaongalāva ngarāna khanāli khangathet sinā saikora khuirālu. Chieina athumna khanāli khangathet sinā saikora khuishokda Aaronli khuivāmi. Kala ana athumwui pāngli khalei sinā chi khuida khutlai eina sināwui seinao ama akha sākhui. Kala athumna, O Israelnaobing, hibing hi nathumwui varebingna, Egypt ngaleiwui eina thanshok khamibing china, da hānga. Aaronna chi theilaga chiwui mangāli hanphut akha sākhui. Kala Aaronna vaoshokda hānga, akhama Prohowui vang phanit akha sāra. Akhama kathā athumna ngathorthak ngakarthuida rikkatā kachikat kala ningyat chikatwui vang khuirai. Kala mibingna phāshap phāzāda kala ngakarthuida lumshilaosai. Kala Prohona Mosesli hānga, tāulu, kaje Egypt ngaleiwui eina nana thankashok nawui mibing athum khalatta sāmakhao haira. Ina kakasowui eina athumna ngalāngda apong khangateili ngareithui haira. Pāng eina sināwui seinao ama sākhuida khoruma, kaphula phuiya, kala hithāda, O Israelnaobing, Hi nathumwui Varebingna, Egypt ngaleiwui eina thanshok khami china da hānga. Kala Prohona Mosesli hānga, Yanglu, ina mibing hili theihaira, marākapaiya mimanga, ara chithāda sāda I ningkhānra, iwui malung khavāt mei kachui thāda ina athumli mutngasakra, kala nawui eina yur kahakva akha sāngasakra. Kha Mosesna awui Proho Vareli poda hānga, O Proho, kahaka pangshap kala kapanga pāng eina ngasoda Egypt ngaleiwui eina nana thanshok kahai nawui mibingli khisāda hiyākha malung vātra khala? Phungreili ashaothat khavai kala okathuiwui eina shimānngasak khavai, ana makaphā khangarān leida athumli thankashokna da khisāda Egyptnaobingli hāngngasakra khala? Sākashi malung khavāt kala nawui mibingli makaphā tāki kachiwui eina ngacheimilu. Nawui raobing Abraham, Isaac kala Israelli phaningungmilu. Kala na khalattana athumli, ina nawui ara zākazingramwui sirā yākha ngasāngasakra, kala ina ngashit kahai lam saikora hi nawui ara zāli ina mira, kala athumna katang mavaila pānra da shākhi sāda hāngkahaina, kala awui mibingli sākashi sākida kaphaningwui eina Prohona ning ngacheihaowa. Kala Mosesna ngareikhuida tuingashitwui lungphek khaninili kapi kasang chi singphungda phungreiwui eina tai, lungphek khani chi lākhala, lākhala kapi ngasunga, lungphek khani chi Vare themsakna, kakapila lungphek chili Varena kapi kasangna. Mibingwui khangavāwui akhon akhak chi shālaga Joshuana Mosesli hānga, Ramra chili raikhon shāli. Kha ana hānga, Chi rai khayuiwui akhon maningmana, la makhayuiwui chapkhangachā akhonla maningmana, kha laa kasā khon ina shāi. Kala ramra pamli ungzang khaleoda ana seinao kala pheichak kasā chi theilaga Moseswui malung khavāt mei kachui thāhaowa. Kala apāngli kasing lungphek chi hortāda phungrei pheili horkhaihaowa. Kala athumna sākakhui seinao chi ana khuilaga meili riktai, kala akha sāngasakta chitarali manatlaga Israelwui mibingli mangngasaka. Kala Mosesna Aaronli, Mibing hina nali khi sāhaoda nana athumwui tungli hiyākha hakkhamahā morei phungsangmi khala da hānga. Chieina Aaronla ngahānkai, Iwui ameina malung mavātmiranu. Mibing hili nana katheina, athum makaphā ningchānglāka. Kaje athumna ili, ithumli thanzatmi khavai varebing milu. Khikhalajila Egypt ngaleiwui eina thankashoka Moses kali vāhaokhala kaji ithum matheithura da hānga. Chieina ina sinā khalei mi china khuirālu da hānga. Kala athumna khuirāda ina meili sanglaga seinao hi kashokna. Mibingna ningkhān kasā chi Mosesna theilaga, kaja athumwui yangkashebingwui mangāli athum khalatta khayāmala khavai Aaronla ningkhān sāngasakhaowa. Mosesna ramrawui ngaveili nganingda, Prohowui vang khipā leikhala, ili rālu da hānga. Kala Levinaobing athum saikora kazipkhuida awuili rāi. Kala ana athumli hānga, Israelwui Proho Varena kahāngna, mi kachivana kachichāwui raikhai ngapiphungda ramra lungli zatung zatvāda, ramra peida ngaveiwui eina ngaveili, achināla, ngasotnaola, khongnainaola shaothatlu. Kala Leviwui naomayarabingna Moseswui kakaso athishurda sāi. Kala chithang pikatā mi 3000 shikhana. Kala Mosesna hānga, aja zimiksho ana nathumli somi khavai nathumna naongarā kala chinaongarāli mashivāmla Proholi otram ngatha khavai nathum khalatta tharchisin haira. Akhama kathā Mosesna mibingli hānga, nathumna morei kahakva sāhaira, ara ina Proholi kāra, nathumwui vang ina chamna mipaira da phaninga. Chieina Mosesna Proholi vāhāngluishitta, Iyavo, mibing hina kahaka morei sāhaira, athumwui sinā eina athumwui varebing sākhuihaira. Kha ara nana mayāmiakha athumwui morei pheomilu, chi maningakha nawui lairikli kapikahai iwui ming chi khuishokmihaolu da ina nali seihā sāda poli. Kha Prohona Mosesli hānga, ili morei kasā mi chili iwui lairikwui eina ina ali khuishokhaora. Kha ara tāulu, kala ina hāngkahai apam chili mibingli thanvālu, yanglu, iwui kazingraona nathumwui mangāli zatra. Chithālala i kharā chitharan, ina athumwui morei chi athumwui tungli hāngsangra. Kala Prohona mibingwui tungli mimao chihovai, kala Aaronna semkakhui seinao chi athumna sākakhuiwui vangna. Shongza kapi kasang 33. Zatkhavai kakaso. Prohona Mosesli hānga, Na kala nana Egypt ngaleiwui eina thanshok kahai mi saikora, ina Abrahamli, Isaacli kala Jacobli ngashita, ina nawui naotunbingli mira kachi apam chiwui vang zatphokulu. Kala ina nathumwui mangāli kazingrao akha chihorāda, ina Canaannaobing, Amorbing, Hitnaobing, Periznaobing, Hivnaobing kala Jebusbingli kashamshok mihaora. Seina kala khuira khalong ngalei chili vālu, kala ina nathumli mangasoshangmara. Maningakha nathum hāngla makakhui mi sāthuihaoda ina nathumli shimān ngasakpaishina. Mibingna makaphā pao chi shālaga athumna chapngachai, kala athum khipākha athumwui sāri khongnangbing mashak sāthuwa. Kaje Prohona Mosesli hānghairasai, Israelnaobingli hānglu, athum hāngla makakhui mimanga. Ina nathumli hunkha ngasoshangsi kaje ina nathumli ngutmihaipai. Chiwui vang eina nathumwui sāri khuishokhaida ina khi sāra kachi theikhuipaira. Chiwui vang eina Israelnaobingna Horeb wungreiwui eina thuida sāri khongnangbing khuishokser haowa. Kazip khavai kachonshim. Kachonshim chi Mosesna phungzatchinga, kala ramrawui eina tāmeida ayarli sākachinga, kala ana chili kazip khavai kachonshim hoi, Proholi kaphāmi kachivana ramrawui ayarli khalei kazip khavai kachonshim chili vai. Mosesna chili khavā chitharan, mi saikora thuinganingda ichichāwui kachonshim khamong pheili nganingda Mosesna kachonshim chili mavāzangranglakha eina tangda ali yangchinga. Mosesna kachonshim lungli kazang eina muiyāwui pakra khamong pheili nganingda Prohona Mosesli chānngazeka. Kala mibingna muiyāwui pakra chi kachonshim khamong pheili khanganing chi kathei chitharan, mi saikorana thuinganingda kachichāshi khamong pheili khoruma. Chithāda sāda mina ngasotnaoli chānkhangazek thāda Prohona Mosesli mai eina mai ngasungda chānngazeka. Mosesna ramrali latkhaung tharan awui rao Joshua, Nunwui naomayara Yaronā china kachonshimwui eina mathuilākmana. Prohona ngasomirada da ngashit khami. Mosesna Proholi hānga, Yanglu, mibing hili thanshoklu da nana kahāngna. Kha nana ili khipāli ngasora khala kachi machitheimimana. Chithālala nana, ina nali aming eina theiya kala ina nali ngahānngai da hānga. Chiwui vang eina ara ina nali seihā sāli, kalikhada nawui mikyanli ili nana lumashanmiakha, ara nawui apongli kachitheimilu. Chithāda ina nali theira, kala nawui maiyanli lumashan khangai samphangra, yur hila nawui mibingna da kakhuisangmilu. Kala ana hānga, iwui ngasokhamina nali ngayur zatra, kala ina nali ngasāmkhui ngasakra. Kala ana ali hānga, kalikhada nana ili mangasomimara jiakha athumli hiwui eina mathānshangalu, maningakha i kala nawui mibing nawui mangāli lumashan khami samphanghaira da ina kathāda theira khala? Nana ngasokhamiwui vang okathuili khalei miyur saikorawui ngachaili i kala nawui mibing ngakhaikhang kahai maningmala? Kala Prohona Mosesli hānga, aja na iwui mikyanli ngahānkhangaiwui vang kala nali ina aming eina katheiwui vang nana hāngkahai tui hi tazakta ina sāra. Mosesna hānga, ina nali seihā sāda kapona, ili nawui tekhamatei chitheimilu. Kala ana hānga, iwui kaphā saikora nali tāshungmira, kala iwui ming Prohona kachi phongmira. Ina ngahānkhangai mi chili ngahānra, kala ina lumashan khangai mi chili lumashanra. Kha ana hānga, nana imai matheipaimara, kaje mina ili theilaga maringpaimana. Kala Prohona hānga, yanglu, iwui ngalemli apam akha lei, chiwui lungharlungli nana nganingra, kala iwui tekhamatei rākakān tharan ina nali lunghengtungli haira, kala i mathuiranglakha eina tangda ipāng eina nali kafa mira. Chiwui thili ina ipāng khuithuihaora, kala nana i khanuk theira, kha imaiva matheimara.